Oke, kembali lagi di channel ini. Oke, lanjut. Kita akan kali ini kita review salah satu lini dari Kamen Rider. Mainannya Kamen Rider nih, bisa disebut ya, yaitu Shodo. Shodo nih versi kecilnya dari SHF. Tingkatannya tuh ada SHF, RKF, Shodo ya. Yang tahu perfiguran kita pasti tahu tuh. Oke, kali ini aku bakal review salah satu ini. Aku langsung review 3 sekaligus karena mager untuk tag ulang ya. Ini kita anis satu-satu aja ya. Ini dari Shodo lawas, Shodo tahun 2017, yaitu Shodo Kamen Rider Chris Blizzard. Nih ya, Chris Blizzard ada di sini. Nih kelihatan bulky banget ya. Oh shit. Tambah belakangnya seperti ini ya. Untuk artikulasi Shodo nih full. Wah ya, ini bisa tengok ke bawah, ke atasnya nggak bisa karena nggak bisa nih. Putarnya nggak bisa karena ini dagunya sangat panjang ya. Oke. Oh bisa, cuma harus dipaksa nih ya. Bisa. Ini bagian armor bahu bisa digerakkan karena akan lebih luas nih figurnya ya. Bisa berdua 360 derajat. Di sikunya ada join lagi. Lalu di bagian sini tidak ada ya. Ini sama. Ini badannya bisa berputar 360 derajat. Oke. Nih drivernya ya, wheel driver bersama dengan ini knuckle nggak sih ini, aku lupa. Oke, ini bisa diputar ya. Ada join lagi di bagian pangkal paha, lalu di bagian ini buat rider kick. Rider kick ya, kakinya ini bisa. Oke, lanjut aja kita ke Shodo selanjutnya. Kelamaan lain deh, ini tagnya lama coy. Oke, lanjut kita ke Shodo berikutnya yang debut di akhir episode Kamen Rider Build, yaitu Kamen Rider Evolto. Ini yang Evolve versi apa nih? Pokoknya Evolve ini, gak tahu versi apa. Black Hole kalau nggak salah. Langsung close up aja ya. Ini tampak kepalanya seperti ini. Nih ya, putarnya nggak bisa karena dagunya nih panjang kali. Terus ini baunya, armor bau bisa digerakin ya. Untuk artikulasinya nggak usah tak coba lagi karena tadi sudah dicoba di Chris Blizzard ya, sama saja ya. Ini tambahan aja untuk bagian kayak apa nih namanya, lupa aku. Jubah ya, coba bagian bawahnya seperti ini. Kalau Shodo seperti ini tetap ya. Oke, lookupnya seperti ini. Oke, gitu aja dah, nanti diputar aja. Oke, next ada salah satu dari tahun 2018, yaitu Kamen Rider Another Gaim. Penggambaran tersini ini Another Gaim, salah satu rider Another yang muncul di series Kamen Rider GO. Ini tahun 2013 tapi produksinya tahun 2018 ya.
armor bawahnya seperti ini atau tulisan Gaim. Bagian kepalanya seperti ini ya. Oke. Atasnya seperti ini dan ada seperti jubah tapi gak panjang kayak si Evil tuh ya. Dan kakinya seperti ini. Ini untuk temenan Shoto ya, seperti biasa hanya ada, tapi ini ada tambahan untuk di tahun 2018. Ini bagian tangannya bisa berputar ya. Coba toh. Nah, oke. Itu aja dah. Bagian belakangnya seperti ini ya. Oke, tak jelasin dulu. Ini dah kalian beli ya, dapat ini aja, dapat 3 figur ini. Dan kalau kalian untuk beli satuannya itu bervariatif harganya ya, tapi kalau beli set nanti tak kasih harga 280 atau 250 neko mungkin ya, kalau ada neko mungkin. Oke, kelengkapannya untuk si Shoto Chris Blizzard ini hanya ini saja tanpa optional hand. Oke, lanjut untuk yang si Kamen Rider Evolve ini kita dapat stand base. Nih untuk tulisannya Kamen Rider Evolve. Ini stand base untuk di bagian dikaitkan di bagian belakangnya ini. Oke, ini stand base nya bisa dipakai untuk yang di ini cross lagi Chris ya. Nah, untuk Rider Kick mungkin untuk waktu adegan mencolot. Untuk Gaim sama ini nggak dapat optional hand juga ya, cuma segini aja kayak gini. Batangan ini juga, batangan juga ini tanpa ada senjata, no apa-apa saja. Kalian apa yang kalian lihat itu yang kalian dapat. Oke, seperti ini aja. Kalau optional head tidak ada, ini juga bisa dimasukin ke sini, barangkali bisa di Rider Kick ya. Kayaknya nih tercover Rider Kick sih, karena kayaknya biasanya nge-slash bukan Rider Kick ya, Rider Squash. Oke, gitu aja deh untuk review Shoto ini ya. Ini Shoto seperti ini aja. Aduh, copot air nih, nggak masalah kok nanti copotan nih soalnya, karena ini bagian karetnya, ini karet bagian rambut. Dah gitu aja, jangan lupa follow, subscribe ya, follow di Tokped saya IR Alfat dan by Alik. Oke, see you next time, bye bye.